aelod o gôr Telyn Siriol a Gwasanaeth Cerdd. Mi fues i a 2 telynores arall yn chwarae Telyn ar gyfer plant. Dwi'n meddwl oedd o'n brofiad rili neis ac agos efo'r plant, bod ni'n cael danos technegau iddyn nhw ar y Delyn sy'n fawr iddyn nhw, ac hefyd bod nhw yn cael danos i ni be maen nhw wedi ddysgu. Mi oedd yn brofiad cael bod yn rhan o weithio Telyn gyda'r Disgyblion Ysgol Pendalar. Mi oedd ei brwdfrydedd a hwyl tuag at ddysgu y Delyn yn glir i'w weld. Fel rhywun sydd eisiau mynd i'r byd addysg yn y dyfodol, nes i ffeindio bod fy profiad i yn Ysgol Pendalar yn arbennig iawn. Nes i wynhau y cyfle llawer gan fy mod i'n cael profiadau newydd wrth cynnal gwersi cerdd efo'r plant. Yn disgybl bod yna chweched yn Ysgol Tryfan a fel profiad gwaith fel fi'n mynd i Canolfan Addysg y Bont. Nes i fod yn profiad mor gwerthfawr gan bod fi'n cael gweld bod cerddoriaeth rili yn gynhwysol ac oedd o'n wych gweld gymaint o blant yn cael cyfleoedd. Enw fi di Mared Emlyn a dwi yn delynores ac yn gyfansoddwraig ac oedd o mor braf yn ddiweddar cael bod yn rhan o'r prosiect Pawb ar y Delyn a chael ymweld efo Ysgol Pendalar a Canolfan Addysg y Bont. Oedd o wir yn hyfryd gweld y plant yn mwynhau y Delyn a clywed sain y Delyn, cael clywed y dirgryniadau o'r Delyn, cael trio y Delyn ei hunan a hefyd canu ar y cyd wrth y Delyn. So nes i joio chwarae Harps yn Pendalar. A nes i hoffi gwrando ar cerddoriaeth gwahanol hefyd. Mae different self makes you see. So when we went to the school to do the Harp, I loved doing it with other people, like with all the schools and everything. This experience was a great opportunity for all pupils to get involved with something different. They were able to build on key skills such as communication skills and interaction skills with unfamiliar people, and seeing how they reacted and responded to them by following instructions and seeing how they demonstrated things and how the child would respond. It was a really positive experience, and now everybody wants a harp in their class because the children engage so well with it. And things like this are just great just for pupils to see different things and see different people, and it just opens up their world a little bit more. Oh, look at you!